Ucrania afirma haber destruido por primera vez aviones anfibios rusos en Crimea. La unidad especial Ghost utilizó drones para alcanzar dos BE-12 Chaika y un helicóptero Mi-8. Estos aviones eran clave para vigilar y contrarrestar los drones navales ucranianos en el Mar Negro. La pérdida golpea directamente la capacidad rusa de defender sus rutas marítimas. Kiev muestra que puede neutralizar incluso aeronaves diseñadas para operar en condiciones únicas. Cada ataque confirma cómo los drones están cambiando la guerra. Tecnología ligera, bajo costo y un impacto devastador sobre el poder aéreo ruso.